Það var svakalegu leikur að baki. Ekki var... sá fyrsti á mótið. Nei, ha. En kaplaskipt var það, það er svo, svo oft áður. Hvað hérna, miklu betri varnir voru að sjá heldur í fyrsta leiknum. Já, ekki jafn hátt skor. Nei. Hvernig fannst þér þetta að vera að spilast? Bara fyrir áleikum lélur, ekki gór. En við heldum samt svona velli, ok, náðu þetta fremur rétt fyrir hálfleik. En við vissum það líka að það þarf ekki mikið til að hafa hverfi í báðar áttir. Og eins voru við komnir hérna þrjú yfir í setni og það hvar nú í eitt eftir augnablik, sko. En svona eru bara þessi leikir, þetta er bara harka og geðið saman. Þið farið í klefan í hálfleik með stöðuna eða við voru undir 11-8, jafni strax í 11-11. Hvað var einhver hárblósar í hálfleik þeirra? Nei, við vissum allir hvað vorum að gera illa. Sóknarleikur var ekki góður og vörnin svona allt í lagi þegar við náum að stillu. Mm-hmm. En leið og við náum að slúta eins betri sóknin eða þá náum að skila okkur heim og við erum bara helviti góðir þegar við náum að stillu upp 6-6 í vörn. Mm-hmm. Það er kannski bara það sem að vantaði kannski aðeins upp á í... Já, við vorum líka heppnir, þeir letu svolítið reka sig út af í seinni og við nýttum okkur það, fannst mér. Mm-hmm. Aldrei spurning svona þegar við vorum búin að jafna þetta og að þið myndu hafa þetta? Jafna þetta, ég veit það ekki. Við vorum komin tvö yfir, þá leist manni vel á þetta. Já. Við vitum það líka að við erum búin að eiga nokkra leikja mótið þeim, við vitum það. Það hefur verið enda á okkar megin og kannski er að fara svolítið í hausinn. Ekki bara á þeim, bara á okkur líka. Við vitum alveg að þetta kemur ef við gefum okkur tíma. Við erum komin í tvö núll yfir í einveginu. Þið klúrir þessu með því að tapa þremur í röð, eru þið ekki bara komni með ólistildarsætið? Nei, langt í frá. Er þetta ekki búin að velja litinn á treyjunu? Nei, við vitum hvernig er að vera 2-0 undir í svona einvígi. Já. Og það er bara góð spilna og þetta er fljótt að fara. Þannig að við lökum bara til sundlagsins og það verður hörkulegur. Við vitum það. Finnst þið mikið þurfa að laga fyrir þann leik? Við þurfum vera bara beittir alveg frá byrjun. Ég er ekki viss um við komumst aftur upp með sigur eftir svona fyrirhálfleik. Þannig að við þurfum bara að blása í seglin og sigla þessu heim. Takk fyrir það. Takk sem leys.